Ayo gat, sa mwa la, pou bien difisil pou roul lakwizinn la. Mo ti pe pans samem la. Tou zafer inn monte. Fouf, deza avek Covid, lavi inn vinn bien pli ser. Wi, aster la, avek lager ki ena an Ikrenn ek Larisi, pe fer boukou kiksoz monte. Aster la, ena peniri delwil, pri lesans pe ogmante, pa kone ki pou fer avek sa de kas ki nou gagne la. Mo konpran li pa fasil. Dan travay, inn fini koumans lisansie boukou dimoun. Ayo, pa kone kan pou ariv mo tour. Mo pe per samem la. To kone garson pe anvi mo aste enn bisiklet pou li. Mo pa kone mwa ki mo pou dir li. To kone, Ritika so iniform inn vinn kourt, so soulie pe sere. Piti la pe fer krwasans, li ena 13 an aster. Sa mwa la, mo ti panse aste so iniform ek so soulie, me vremem, mo pa pe kone ki pou fer. Wi, me selman, to kone, pa kapav donn enn pa donn lot. Mo panse nou pou bien bizin fer enn bon bidze familial. Mama ek papa inn gagn lapey la. Mo espere mo gagn mo iniform nef ek mo soulie. Mo'nn dir mo papa aste enn bisiklet pou mwa, mo sir li pou aste parski zame li refiz mwa. Johan, mo anvi manz Kentucky zordi. Wi, mo pe atann lafin di mwa pou papa aste Kentucky. Benwa al get mama, mo bat enn ti lakol ar li. Bann zanfan, Ritika, Rohan, zot kapav vinn enn kout? Wi, pa. Wi, papa. Asiz zot enn ti moman, bann zanfan. Bann zanfan, papa ek mama pou bien bizin zot led. Ki? Pou fer louvraz ankor? Mama, eski bizin donn twa enn koudme dan lakwizinn ki to pe kwi? Non, bann zanfan, pa sa nou pe dir zot. Mo pe anvi zot kooper avek mwa ek mama. Be, ki pou fer? Nou pou koumans fer enn bidze familial. Bidze familial, kitera, papa? Enn bidze, se enn plan ki nou fer avek tou kas ki rantre dan lakaz. Kan mama e papa travay lafin di mwa, nou gagn lapey. Lerla, avek sa, nou pou fer enn plan pou lafami la. Akoz sa, papa ek mwa, nou'nn swete fer zot partisip dan sa plan la, parski kouma kas pe rantre, be kas pou sorti osi, pou tou bann depans ki nou ena pou lakaz. Ein, be dan kas depans la, mo espere kapav gagn fiver Kentucky. Ki to dir, ma? Mo panse zot pe anvi manz Kentucky la. To kone mo kontan manz Kentucky. Pa gagn traka, bann zanfan. Kan nou fini fer bidze, si nou ena lemwayin, nou pou aste, oke? Me pou ler, anou get seki pli inportan. Me selman, bann zanfan, nou pa promet zot tou zafer ki zot rode, zot pou gagne. Mwa ek mama, nou kapav pou gagn difikilte sa mwa la pou aste tou seki zot finn demande. Papa, to ti dir lafin di mwa, me lafin di mwa la. Non, ti dir twa lafin di mwa avril sa. Pou mwa ki sa lafin di mwa la? E Ritika, pa takinn li. Kan nou pou reysi fer nou bidze familial, lerla nou pou kapav dir ki depans nou pou kapav fer. E Ritika, amenn to kalkilatris, silteple, e avek papie ek enn plim osi. Aster la, nou pou les nou minis finans koze. Mama minis finans tou. Be wi, pou mo lakaz, wi. Bon, Aster mo fer bidze la. Mo fer de kolonn. Agos mo met nou bann saler mansiel. Ek adrwat mo ekrir depans. Ale gate, koumans dir aster. Mwa mo payslip la, pou twa la. Dan kolonn kas rantre, mo met to lapey ek mo lapey. Korek? Ritika, ale, kont sa de sif la touzour, oke? Gat, eski nou ena lezot rantre darzan? Non, sa mwa la, zero. Bann ti part-time mo abitie fer la, pa'nn reysi fer sa mwa la. Nou tou pa ti gagn Covid, lafin dimwa fevriye sa. E pa'nn reysi travay. Pa gagn traka, nou pou debrouye nou. Aster la, mo liste bann depans avek twa. Bann depans fix ena, bil CEB, CWA, Airbox, loan pou lakaz, loan pou loto, lasirans vi, gaz menaze, SIM credit, bann standing orders e bann bank charges, oke? E ki ti sa standing order ek bank charges? To kone, Ritika, nou travay, nou pa tro gagn letan pou al fer bann peyman dan tou bann biro, tousa. Alor, nou demann labank pou fer sa pou nou, atraver enn aranzman ki apel standing orders. Be zot koup nou kas direk depi dan lapey. Be aster pou labank li fer sa, li osi li koup enn ti kas. Samem ki apel bank charges. Apre to pou aprann sa dan lekol. E mo panse dan accounts to pou fer sa. Korek ma, mo'nn fini konpran. Wi, savedir nou'nn fini fer kalkil pou bann depans fix. Aster la, bann depans ki pa fix, kouma kas rasion, kas lesans pou loto, e Ritika so iniform ek soulie. Gate, konbien mo mete pou rasion? Wi, dernie nou met sa sif la, parski pa kone komie kas pou reste. Pou iniform ek soulie, nou gard 1500 roupi touzour, oke? Apre pou lesans enn mwa, setadir 4 semenn, to kone, normalman, lontan, mo ti pe gard 1000 roupi par semenn pou lesans. Aster, zis 4 zour kapav roule avek sa. Savedir, dan plas 4000 roupi par mwa, bizin met 6000 roupi. Me zis pou kapav al travay, lekol, samem tou. Pa pou kapav fer plis ki sa. Oke, mo ava evit al lwin, kot mama dan lesid. Non, mo pa pe dir sa, mwa. Pou sorti dan lenor pou al dan lesid, nou kapav esey ekonomiz enn ti lesans pou al get to mama enn wikenn. Korek? Mwa, mo kontan al kot nani, mwa. Rohan, pa gagn traka twa. Biensir nou pou ale. Gate, ki'nn reste kom depans? Kas gato bann zanfan, zot pocket money. Ma, nou Kentucky. Papa, mo bisiklet. Pou rasion, nou pou bizin desid som la, la. Ler mo fer total kas rantre ek mo fer total kas depans, met rasion tou, li fer, ayo, depans pou pli gro ki reveni. Ayo, par komie diferans? Par 3000 roupi, ki nou pou fer la? Be, nou pou bizin diminie omwin 1500 roupi dan rasion. Dan rasion, gate. To kone bann zanfan lekol, zot tifinn tousala. Be get sa. Koup 10 000 roupi dan rasion. E mo get bidze la enn kout. Ale, met zis 5 000 roupi pou lesans. Mo ava gete kouma mo pou fer, mo ava debriye. Pou mo iniform pa, olie 1500, met 1000. Gard 500 pou lakaz, to aste mo per iniform ek soulie, mo pou kapav debriye, pa gagn traka. Mama, papa, pa aste bisiklet la, mo kapav atann. Mersi mo tifi pou to konpreansion. Mersi twa osi mo garson. Mersi bann zanfan pou zot konpreansion. Kas inn reste tou. Ouf, mo soulaze. Mersi boukou bann zanfan pou zot sipor. Sa ti kas ki ena la, be nou gard li, kan ena enn ti inprevi kouma malad, ouswa lekol dir ki bizin aste bristol, ouswa fer bann proze, tousala. Nou ena enn ti lekonomi ki nou garde. Waw, mama, tousala to arive panse? Wi, mo tifi. Papa, mama bizin pans tousala pou nou arive fer enn bon bidze. Mama, les li, mo pou dir dada aste Kentucky la. Rohan, dada abitie aste pou twa. Pa fer malelve. Pa neseser to al demande. Dada mem pansioner. Pa gagn traka twa. Zot Kentucky, zot pou gagne. Mama pou fer Kentucky lakaz mem. Wi, mama, mo kontan Kentucky ki to fer lakaz la. Mersi boukou zot tou. Mo bien apresie. Zot kone, sak lafin di mwa, nou pou esey fer enn bidze parey pou nou kapav fer fas ar difikilte lavi ek zwenn lede bout. Avek kooperasion tou dimoun, mo sir ki nou pou reisi. Paran, ki to'nn aprann dan sa video la? Ebien, lefe ki lavi pe vinn bien bien ser, to bizin fer enn bon bidze familial. Kan to fer li, inplik to bann zanfan. Zot pou pli konpran kot larzan pe ale. Li pa difisil pou fer enn plan. To fer de kolonn. Enn kolonn kas rantre, enn deziem kolonn depans. Li inportan to met bann depans ki fix avan, apre bann lezot depans. Pa fer gaspiyaz, pa zet manze, pa fer bann asa lor enn koudtet, kalkil bien to depans. Si posib, gard enn ti lekonomi pou letan dir. Kou lavi finn bien ogmante. Donk, fer to bes pou donn priyorite bann zafer ki esansiel pou to viv. Bann zafer ki pa enn nesesite, to kapav evit li. Apre, pa bliye bann detay. Ferm delo ek tengn lalimier kan to pa pe servi. Koumsa to pou ekonomiz lenerzi. Wi, nou sir e sertin ki avek solidarite sak manm lafami ek zot kooperasion, nou pou reisi travers bann moman difisil, kan nou pou planifie nou bidze familial. Fami, pran kont avan ki li tro tar.